Om Swastiastu. Basa Bali Wiki Podcast. Om Swastiastu. Semeton Basa Bali Wiki, mawali malih sareng titiang Gus Arya ring podcast Basa Bali Wiki episode kaping 8. Ring tengah bulan Agustus sane sampun lintang, titiang wenten galah lunga nyingakin timpal titiang ring Kintamani. Nah, semeton, sawitran titiang puniki saking Desa Bayung Gede, silih sinunggil Desa Baliaga, sane unik pisan ring Bali. Irika ring Desa Bayung Gede puniki, akehan wargine dados petani sumaga, sawi, kul, wenten timun, kenten, lan sarwa palawija sane lianan. Silih sinunggil sane unik ring Desa Bayung Gede puniki, wenten tradisi sane unik iriki, yening wenten anak alit embas, nika ari-aripun nika kagantung ring setra ari-ari kawastanin. Nah, wastan timpal titiang puniki Nyoman Sunarta. Nah, dumun niki manut satuanipun nggih, sadurung pariwisatane katutup duaning pandemi COVID-19 puniki, ipun makarya ring hotel ring Denpasar. Nah, sakewanten sampun saking bulan April 2020, ipun nenten makarya duaning nenten wenten tamiu rauh ring hotelipun. Nika mawinan ipun lunga mawali ring desanipun ring Kintamani, tur nyelegang raga dados petani mangkin. Nah, daweg titiang simpang ring desanipun ring Bayung Gede, ipun nyritayang indik kawentenanipun mangkin dados petani. Dumun petanine ring desanipun elah ngadol hasil pertanian kocap. Utaminane ring hotel-hotel miwah kakirim ring dura Bali. Nah, sakewanten duaning wenten pandemi puniki, petanine ring Bayung Gede puniki sayan meweh ngadol hasil. Akeh lakar jangane makutang ring abianipun nyantos berek kenten. Nah, irika titiang taler kaicen galah lunga ring abianipun. Nah, pacang pirengang mangkin ring podcast puniki. Irika akeh kari wenten sumaga lan kul. Nah, titiang irika kaicen sumaga akeh pisan daweg nika semeton. Nggih, nenten ja suwe titiang matur, mangkin ngiring pirengang sareng sami daging podcast puniki. Tadi saya ada nak beli sawi ini deh. Kene hargane, Bo, lagi mudah. Oh, gitu. Tiang mula kul ning 10,5. 1.000, 10.000. Payu wajib 4.500.000, modalnya jadi ganti. Modalnya ganti. Payu untung mudah soalnya tuh. Oh. Ini yang beli ya, nah? Jadi ini aku nih. Ya, nah. Yang beli aja, nah. Ayo sih nanti nih aliang ini ya. Pas. Yang pidan saya mai. Jasa nu kuliah. Timpalnya beli di Bayung Gede masih. Pak Nyoman Sudirman, nah, cuman di Bayung Gede di Pak sekolah. Nah, ya, rumah tiang itu masih desa ada. Mana riki? Iki pondoknya. Pondok. Oh, kebun. Kebun. Yang kebunnya? Ini kebunnya. Sudirman sih tawang tiang loh. Di Bangli ya? Dari dosen? Bangli ya? Hah? Dosen Bangli ya? Nggih. Tawang. Timpal tiang tuh, Pak, timpal Pak Gati. Oh. ajak nggih. Ini aja ketemu ya. Main bola beda no. Main bola tiang. Iya lah kenal lah ulian main bola berarti timpal tiang melali dan diajak. Timpal-timpal yang Amoga tuh kan uli ini. Hah? Ini wes satu geng aja, tiang aja main bola. Zaman-zaman yang Amoga. Tiang iseng kan melali. Beli saking napi? Tiang Badung. Badung. Badung Darmasaba. Oh. Darmasaba. Tiang ngoyong di kene. Dipanggil Tukad Balian. Oh, Tukad Balian. Pak zaman Diknas. Ini kopinya. Ayo. Ih, lagi nih. Sumping. Wah, ini dia. Ini dong, gesip-gesip ini. Ini enak sih ngopi ya aja. Aja nih. Teh nih. Apa ya hijau? Iya, iya kan? Iya biasa. Iya biasa. Nih. Iya biasa kan. Iya. Sumping ada sumping. Wah, anjlok itu dah nih lah akhirnya. Anjlok sana ini rugi gua. Ini. Sama beli besar ada kan. Ini bicara gamas nih kanti berak betul. Sing ganggu, sing layak bangun tuh. Adi bisa sing ada nak beli. Mungkin orang kan barangnya mudah. Ini sudagar tuh kan ngalih. Iya ngalih, ya ini ukur apa kan sada nak beli. Itu, Bang. Beli sekat corona ini apa? Pas awal Februari ini tuh, mulai corona tuh, mall kan gamas tukul mall. Itu akhir-akhir nih, bos, sudah dulu keadaan ini. Itu mulai mudah, gitu. Oh, gitu. Jadi tiang pupus ke Songan tadi. Ngajin anak-anak. Itu tamat kuliah, suud dari situ gitu. Jadi tiap minggu tuh ke uli Buleleng, tiang ke Songan. Iya, ya. Ini sih. Ini deh. Nah. Cuma, ini ya. Jadi. Ini ya kan sih. Baik, ya, micip, baik. Nah, ini sumping. Ampura nih yang merepotkan. Ini sumping, sumping biu nih. Sing nyaman coba buka. Ah, yang demen ya, sumping. Sumping. Waluh kayaknya. Oh. Oh, waluh. Loh, ya. Idang di jam kayak nyaman? Di Sanur, di Hotel Grand Plaza. Oh, ane di samping Hotel Bali Beach. Samping Bali Beach tuh. Kan di perempatan tuh kan? Perempatan pas. Di pojok. Di pojok. Oh. Dan kan Paradise kan? Ah, Paradise. Mun keluar sih, Bud. Sekitar buat 3 bulan, Bang. Semenjak corona. Semenjak corona tuh. Gede aja dampaknya. Jadi besi nawang situasi di Badung kan ini. Berame apa onden? Onden. Onden. Tapi dirumahkan apa sudah? Sing dirumahkan yang kayaknya ada yang berame kan gitu. Oh. Ada timpalnya dewe ya? Di sini. Di villa-villa di Canggu tuh. Dewe ya? Nu dewe ya, Jan. Nu ya, dewe. Oh, itu karena itu tamunya rame-rame. Di sana agak-agak sepi. Tamu sepi ya. Tamu-tamu tua biasanya. Biasanya ya, tamu tua. Hotel mesti hotel tua soalnya itu kan. Oh. Menjadi kene kegiatannya apa? Ah, iya, ini berkebun gitu. Itu kan wén. Nah. Apa ke tandur? Itu kan nyayur kol kan. Ngajak melali ke di pondok Jekangin. Ada pondok itu. Ada, Ben? Anu, itunya kan. Sebenarnya makmur nggak bayang dari itu. Cuma Pak Sudirman tuh sih. Linggah kena biar. Saya bangga dia juga. Jani aja ngajen. Dia aja bapak ya, loh. Oh. Di Bangli. Di Bangli. Satu kantor ya, oh, iya, Pak Sudirman. Cuman dia di Badung ngajen masih. Ngoyongnya di dia. Ngoyongnya di Darmasaba. Oh. Ngajak berarti ke Bangli, Bang? Ngajak. Oh. Cuman sing tiap hari tiang mau ke Bangli. Seminggu paling dua kali. Oh. Dua kali. Joh sih, cuman yang demen ya Bangli soalnya. Yang demen daerahnya. Dingin-dingin gitu. Alih, Bima. Alih, alih. Sing ada hujan ini? Hujan, sing ada, panas terus ini. Panas? Kan tapi sejuk. Sejuk mana? Sing panas-panas kali di Badung lah. Ini panas nak dingin masih pinanya. Panasnya Bangli itu nak sejuk ya. Menjuuk sing nanda. Menjuuk ada dah. Lo agak itu agak jelek apa? Juuk jelek. Masa-masa jani ini? Karena kena ranting kering cuacanya sing itu. Karena sayong terus apa ini? Oh, gitu. Sore sayong ini. Susah manjur. Liu ada jenisnya, ada Slayer, ada. Slayer. Terus lagi sing biasa. Madu. Madu. Mana galahan yang mana? Ini. Semua bisa. Mana itu sih? Ibu kan. Oh, ibu. Tengah 12. Ini gelah nyaman, juk nanti. Juk sing biasa. Slayer ada, juk madu ada, Slayer telah. Juk madu telah. Sing biasa nih no. Telah madap, kan? Oh, madap. Soalnya nak bulan-bulan, ini bulan 8 nah. Bulan-bulan 6 kuning soalnya kan. Oh. Madap, madap. Oh. Apalagi corona kene. Oh. Pasti mau ngadep gitu sih. Tapi aneh, tapi aneh nih, lakar jukut sing ada mulia. Oh, lakar jukut sana. Aneh. Boleh. Padahal di Badung naik kuan lakar jukut. Aja. Dini je sampai berat mah. Beli sing ada nih, kan. Berat. Kul bin di Bayung 10.000 gitu, berat kan juga nak sana beli. Main 10.000 apa maksudnya? 10.000 pohon. Pohon? 10.000 pohon. Padahal di Badung sini. Eh, kuang. Dia orang cari ya. Kuangan juga saja. Eh. Men sing ngaba supplier ke hotel-hotel tuh. Masih. Oh, hotel sepi jadi lah. Hotel sepi. Sing maksudnya ini sebelumnya, sebelum apa ini? Ini kan Maret kan nih, anjlok kan. Beli Februari ya. Karena mungkin biasa kirim ke hotel soalnya. Sayurnya. Timun tuh ke hotel. Semenjak tutup ini, bo, tamu santai. Sayurnya anjlok masih. Yang lokalan untuk balik kan bes liu masih langah nak ngalih itu. Ya. Bener sih. Tuh. Patuh lah dini kéweh jani di Badung kéweh dini masih kéweh. Penyayur modal gedé. Ngadep pas kéweh masih gitu. Yén sayur tuh kudang bulan panenné. Menurut sayurnya masih yén Yén sawi gitu? Yén sawi paling 2 bulan. 2 bulan, oh. 2 bulan, yén kul 3 bulan, yén tabia, tabia 9 bulan. Gelu tabia? Tabia, tabia Lombok nih. Oh, tabia Lombok, ya? 9 bulan baru panen. Tapi daerah-daerah betenan di daerah Danu tuh, tapi ini kan bawang masih, oh. Bawang yang gitu, bawang kul, tabia cocok. Dini sing cocok bawang. Tanahnya cocok. Oh, gitu. Karena tanah-tanah bias tuh mah ada dong. Bawang. Oh. Ada jeruk sing dadi ditu di Jeruk sing ada ditu. Sing dadi usak jeruk ini tuh kan. Tiang sendang beli bawang pidan ke Songan tuh. Orang tua murid itu, "Niki, Pak." Kilo pakai bawang. Gitu. Ini semua kadang-kadang undis banget yang gitu. Ih. Berarti ke pertanian masih dampak corona ya. Baik kan jadi kira-kira cenderungan bertani apa di pariwisata? Tetap yang bertani itu Sing kéné, sing ngenah bisné. Sing per bulan apa. Yang pariwisata tetap per bulan tuh ada pemasukan. Ini kan jani yayu ngantiang bin 3 bulan mara ada bis. Dang bin 9 bulan mara maan bis. Nah, ya. Nomplok ya cepok. Ini medagang jani umpamané maan medagang harus sedeng sampai 3 bulan. Sampai 6 bulan harus sedeng bis itu. Yang pariwisata kan tetap per bulan ada pemasukan. Tetap. Pasti lah tepuk bisnya. Cara dini kan sing bani ngredit, kadang-kadang per bulan terus ada masukan. Yang di pariwisata yang ngredit mayah 1 juta tuh kan per bulan banget maan 3 juta kan ada lah pemasukan, tetap jalan tuh mayah gitu. Dini sing ngidang gitu. Tuh modalnya tinggi ya yang dalam jukut tuh. Liu modalnya soalnya. Apalagi tadi lombok modal 11.000, 30 juta modal. Wih. 11.000 pohon, 30 juta. Batin itu udah. Menurut harganya masih ya. Menurut harganya. Kadang cara pas Covid, tapi lombok 2.000, 4.000, 5.000, 10.000, bocor, berugi lah. Ya, saya rugi tuh. Jangan berdampak lah. Ke hotel-hotel mah apa tuh? Hotel soalnya tapi itu buat ke hotel kirim. Cuman semua hotel bukan yang di Jawa, di Nio, patuh, tutup, mau ada. Tutup aja. Berarti selain bertani, sing ada kegiatan lain? Bertani ada, bapak tiang meli jeruk. Gimana? Meli jeruk. Oh, meli jeruk. Meli jeruk masih. Oper bin ya sudah bin. Tadi istilahnya tadi makelar. Makelarnya. Mara wa suruh nongos nak kéné baca. Menu ditu tuh kalen baru. Oh, gitu. Sing ingat yang nimpalin ke mana main hari Jumat. Mara telepon. Ini kan di lama nelpon gitu. Baca chatnya hari apa? Wah, aja hari Jumat kan. Sibuk tuh. Aget usan kéné. Sing sengaja maca plang kanan jalan. Peludu gitu. Makanya mikir malu. Net malu. Kayaknya dini sih kayaknya. Ya, ini kayaknya teledu. Peludu, peludu, peludu. Terus kan mau benar. Makanya ke telepon. Kecek gitu. Oh iya. Yang buat kadang liwat mara. Nah. Ayo, syukur. Yang tawang tiang Bayung Gede itu nak daerah dini gitu. Kadang tiang nih jalan gede nih kan masuk Bayung Gede gitu. Oh, ini Bayung Gede cuma desa Pedu gitu. Bayung Gede lah. Bayung Gede lah. Nah, ini di lautnya Bayung Gede. Oh. Jalan Tunian tuh Bayung Gede. Desanya Desa Peludu. Desa Peludu. Oh, oke. Banjar Peludu. Banjar nih Peludu. Ini Bayung Gede, ada Bayung Cerik masih ya? Bayung Cerik itu daerah kau. Bayung Cerik. Nah, Batur, Batur tuh Bayung Gede tidak lah. Penelokan Bayung Gede, Sekardadi Bayung Gede, Koko Bayung Gede. Bukan itu nih daerah. Itu nak Bayung Gede pidan lah. Makanya ada nang Bayung Gede. Sekat Gunung Batur meletus nak Batur tuh beten pidan. Di daerah danau. Oke, tuh. Sekat meletus tuh begitu. Nah, itu nih, menek makejang ané kena-kena kéné tuh. Dampak. Dampak. Letusan tuh. Ngungsi di daerah Bayung tuh, di Batur kan Bayung lah pidan tuh. Itu ba ngungsi, akhirnya bangun ba wilayah Bayung coba tuh. Gitu. Oke, itu ya. Karena ada ceritanya dan Kéné sih ada setra ari-ari tuh. Oh, ada di Bayung ada. Di Bayung apa Bayung? Lain tuh Bayung ya, Bayung Gede kan? Bayung Gede. Bayung Gede maksudnya. Oh. Terus ari-ari tuh man masuk on the spot gitu. Oh, man masuk on the spot. Setra ari-ari. Itu mulai tradisi unik tau. Dini kata masih. Patuh, wah. Ini dini Bayung tuh tadi besi. Men Nyoman gitu masih pidan. Patuh. Bapak. Nyaman itu cuma buat ini gantung segi tengah. Dan pidan dari bias betul. Dari bias. Dari bias ya? Di tengah kini. Iya. Unik ya. Dija setran itu. Di Bayung di désa kan. Men lewat jalan nih? Lurus dunia lah nih di jalan beli kan. Lurus ada perempatan ke kanan. Oh. Ngerokok gitu. Iya. Apa? Sing ngerokok. Oh. Keren ya. Ada kéné tuh, ada filosofi. Yang terguning masih jarang masih jumah ke soalnya. Pesan merantau nih bidang maklum. Oh, di cenik merantau kan? Sing ya ring cenik, tapi tiang ngoyo pesan di pemondokan. Jarang di désa. Setelah udah pemondokan tamat tiang langsung ke Badung. Badung. Berarti si SD SMP ini di sini kan? SMP ini. SMA ini di SMA ini dini tapi jarang di rumah yang terus. Oke. Jaraknya jauh soalnya. Jauh lumayan. Ini wajib merokok. Misalnya kita dingin. Gitu. Ini alih sumping. Oh, jago ya mau nyala. Tiang sa. Ya, kuat. Mbok diri sih. Oh, ada mbok diri sih. Ba nganten. Enggak, adik cewek sih beker nganten. Oh, gitu. Ba nganten. Mbok ba nganten, Bu. Itu né nemu anunya aja. Udah. Kemudian. Pedidi kan? Ini saja ngalih sayur ya. Nah, ya, jangan gini. Kalian ngerabuk bener. Ngerabuk modal gede-gede. Ngerabuk obat, pupuk. Kalian tenaga, tenaga. Kan nyayur, kan kadang mabulung gitu. Numbeg dah. Numbeg. Gitu ya. Pupuk ini kan anu, kompos itu. Iya, kompos. Berarti modal 30 juta tuh baru total makejang-makejangnya. Apa memula ya? Kejang nih. Makejang. Lumayan. Gitu. Yén inget nih kéné-kéné tuh, apa dah nah? Sing ngidang utang makanan ada. Sudah dalam. Ingat aja petani. Berpikir sebenarnya. Untuk menanam apa dah nah? Memula besik tuh kan. Udang bulan tuh, bayangkan. Ini kutang-kutang terus. 3 bulan prosesnya. 3 jengkol bulan. Kul, sawi. Ini sing tawang aja anak-anak sih nah. Anak kita. Nah, nah, di kota sing nawang. Kan tinggal terima beres. Nah, kutangnya. Jagung sih nyak dini. Jagung, neken. Jagung mana? Ada jagung manis. Oh, jagung. Oh, jagung. Jagung ada, tapi betuh jagung. Tapi cocok dini. Cocok. Cocok berarti. Karena ada gede tadi. Oh. Karena dini langan yang mulai jagung. Liunan mulai jeruk soalnya. Hasilnya jeruk paling dulu. Oh, gitu. Nah. Yang jeruk per tahun baru panen. Satu kali Sekali setahun. Sekali panen pang cepok tuh sampai 100 juta gitu. Dini 1 M lebih biasa. 1 M. Wih. Tapi petani. Biasa. Baik. Menurut kéné masih orang memang lah lahan liu gitu. Men lahan bedik ya bedik mau dagang gitu. Oh, cak. Paling bisa 10 juta, 20. Paling cenik udah. Yang gini. Biasanya. Biasanya. Ini nak lahan bedik paling 5 juta ada gitu. Per tahun? Per tahun biasa. Tapi kan sing kéto gén isina bisa kul bertani isina gitu, misi ya man si hasil gitu. Tumpang sari ya, tumpang sari. Sampai 1 M lah. Biasa ada di soalnya lahan gitu. Cukup ya. Tapi yang modal juuk tuh gede ya, termasuk. Oh, jeruk paling gede modalnya. Cara ngedit motor per bulan tuh. Ngubadin per bulan menurut lahan mesti bisa 2 juta, 2 juta terus per bulan. Per bulan. Kenen pupuk gitu. Kenen cetek yang buruh cetek. Wah, kenen biaya buruh nih kan. Orang 1 M tuh onen potong segala macam. Onen potong. Nyaman lah buruh sih atau Jani. Jani sing ini buruh kene membangun gini. Penyangka. Oh, sing buruh-buruh di Tegal biasa ada, jani sing ada. Paling sibuk lah. Oh, gitu. Itu adine tiang ngerti sih. Beli sih tetep ngajain jani ya? Tetep. Kene bo cuman mahasiswane karena Covid nih, kan belajar di rumah ya. Tiang pepesan nganggo kuota di internet kan. Oh. Ngajin lewat kene kan HP. Bagian lah, HP kan? Bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Pak Nyoman Sudirman kene, PGSD. Apa ya? Oh, bareng jak masuk waktu jak Sudirman? Satu kampus pidan, cuman Pak Sudirman malunya ya tamat. Oh. Dan iya, umur kuda sana nganten gitu lah. Gua berdua. Umur kelu ya nganten. Tiang mara nganten ya. Mara sih nganten. Tiang mara. Nyaman kone loh. Jadi dominan. Nu demen rumah. Ah, masa-masa indah tuh. Kija-kija sing ada nak ngopak. Oh, berarti ne batur ne pidan tuh di Songan berarti ne beten tuh. Itu makanya Danau Batur ada. Heeh. Danau Batur. Pidan ngelah timpal kene SMA. Beli Songan sih. Songan ini nah. Las-las nak. Gubuk masih Songan. Di Unud dia ada di kene ketua nah. Ada si Lisong tuh, kok lagas-lagas pernah. Kun perang di Bangli beli nama. Banjar Kawan Pesong. Hah? Tuh, sadi-sadi soal. Sadi-sadi. Song keras loh. Oh gitu. Tiap desa kan takut bisa jasong. Dia main koyok tuh. Dia wilayahnya tuh ya, linggah soal. Oh, linggah wilayah. Songan A, Songan B gitu kan. Itu bahwa ada setiap desa macam-macam itu. Ada nak nyacak Songan. Yang bukukul begitu, keroyok oleh ada desa itu. Ada di Bangli bidang terang kemudian. Gitu. Lagi pebeten ini aja anak song. Lu nak jero itu kan. Oh, jero. Batur itu jero. Kadang-kadang nak nu cenik nu SD itu udah di mangku ya. Oh, gitu. Nah, pura Batur kan ada mangku cenik nu SD, SMP. Tiang murid-murid tiang pidan dia ada jero. Jero adi, ada jero. Jeronya. Kejang ke jero-jeroan. Tapi seru nih masih daerahnya. Songan. Man berangkat lu. Tapi berangkat kapal. Kapal, tuh. Yang demen ya tiang sini merantau. Yang demennya di ngoyong ya. Yen rasang jadi kira-kira daripada artinya uli sekat corona ini, sian kira-kira lebih menjanjikan pariwisata ke pertanian? Pertanian. Pertanian. Iya. Sekat yang di rumah tuh ada perubahan. Oh. Dari hasil. Dari hasil. Karena lahan ada soal. Pariwisata tuh cuma ada per bulan, setelah itu masih apa dia apa? Sing karuan apa? Sing janjiné tuh sing sesuai. Sing sesuai ya. Ya sih. Pengeluarannya liu. Yang di ini beli soalnya kan madepan buat 3 bulan tuh hasil itu ngenah liu hasil itu pokoknya. Itu kan cuma 3 juta, belanja motor lebih setengah. Nah, ini kan 3 juta, duit belanja motor setengah. Karena kayaknya sih kan anu bayar kreditan gitu. Ya. Di samping itu raga sing ngelah rumah kan. Kan ngekos cara gitu ya. Ngekos. Gitu sih. Oh, beda ngekos ya, Mas? Ngekos. Dija? Itu waktu ke Bali ya. Kan Bali. Lumayan tuh kos-kosan elit tuh. Itu 800 yang aja. 800? Wih. Lumayan. Di luar ribuan kan ini 800. Sing mana apa tuh? Cuma kamar aja. Kosongan. Jadi mudah kosnya paling di waktu. Ya kan banding harga pasti. Pasti mau banding harga. Lagu masih sing ngidang mulih. Mulih masih sing ngidang. Itu lebih menjanjikan bertani dari nah. Ya, nyidang téh lanjut bertani terus ya. Tapi demen yang masih merantau ke Batu. Oh gitu. Lebih banyak pengalaman kan. Kadang-kadang bilang nya nawang lama sakit itu nawang jalan raga gitu ya. Yang pidan mun bisa bajumah jumah ya. Nah, jadi mumpung muda di Badung masih gitu. Kali pengalaman, kali jalan pengalaman sih, kali relasi kan. Kan biasa gitu. Sore sore itu ke lapangan, tangan ke idang-idang lali gitu, tidak di Badung. Sore main bola aja. Oh. Tiap hari tiang main bola itu. Hobi tiang biasa nonton ke Tuban masih dulu biasa. Ya, grup-grup kan biasa. Di Suge itu tuh dulu. Oh. Rawat mau main band ya. Jelek masih waktu dulu langsung bertani gitu ya. Adik gitu. Pengalaman sih enggak. Cuma notok cuma agak was-was jodoh. Jadi ya. Sing bani dah. Kini ada jalan semua gitu. Senang jalan. Terkungkung soal. Cara beli kan ngajain kesongan awang gitu kan luas aja. Intiang melalui ini ke desa malah. Tuh. Demenan ke desa. Timpal-timpalnya di desa gitu. Demen tiang. Ah, saja cara murid-murid yang pidan di Songan tuh. Ini SMA liunan ke Badung ya. Cuman yang ngelah abian masih. Gimana? Kan beberapa tahun tuh balik baju jumah nih gitu. Masih gitu. Tapi nyambi-nyambi kan ngidang. Oh, biasa tapi kan. Tapi ini lelah masih. Aja. Kan kayak satu minggu libur satu kali langsung bin di rumah itu. Ini lah ya, sing kuat. Aja. Butuh istirahat mesin itu. Libur awalnya nak sing mangkin apa, sing apa. Nah, cara tiang gitu pipin. Kuliah ben misi megaé di Alfamart. Yén buat petani harus notok jumah terus itu. Nah, setiap hari harus rawat gitu. Kayak Link pendaftar. Ya. Jadi biasa sepak bola mah? Jarang. Jarang. Karena ben main cuman nu misi ngon protokol kesehatannya, wong males misi. Oh, misi gitu ya? Ketat jadi di Badung, Denpasar. Ada. Makanya aduh. Masuk harus semua masker di, tapi di jalan-jalan sih dulu jadi. Sing sangat harus kita. Cuman masuk-masuk kantor tuh harus nganggo masker. Saat sepak bola nganggo masker kan lucu. Tapi yang di ini ya kan, yang di desa di ini. Artinya di Ya ini bebas. Ini bebas. Artinya sing mesti masker ya, sing masker. Ya tetap aman, ada kondangan gitu, ada acara jadi tetap pakai masker. Cuma lewat-lewat kéné sing perlu. Tapi di tegal sing. Sing perlu. Iya, mesti kalau ajak kéné kan kontak. Soalnya orang luar. Makelo buat tiban lebih wis sing main bola. Liu timpal-timpalé di pariwisata masih dini. Liu. Kejang dirumahkan. Dirumahkan. Né kapal pesiar luinan dirumahkan. Malah menék jani menék. Bini minggu buin balik. Di kapal. Iya, rugi masih mana? Ané di dini, ané di Santiang kebanyakan menék kapal ya. Mungkin ke kapal. Oh, gitu. Cuman pindah Nyoman SMA-nya SMA reguler biasa apa SMK? SMA biasa. SMA biasa. Tamat SMA menggaé langsung. Dan kuliah. Oh, jadi kuliah? Mediterranean pusat. Oh, Mediterranean. Oh, liunan masih di Mediterranean di jenih. Ini di Renon. Oh, di Renon. Timpal tiang né di Songan tuh. Sebagian kuliah itu. Di murid-murid yang pidan di SD di Songan. Dija jani Mediterranean. Oh, jak kuda, jak ada yang jak dasa ditu. Itu desa. Oh, nah. Ané orahina men kuliah di Bangli. Sepadan nak tiang nak sepadan apa merantau kemudian ke kéné ke Denpasar gitu. Daftar seminar apa? Ini adik tiang buat tamat si kuliah masih gitu masih. Mediterranean. Nah, tiang tamat masih gitu. Oh. Mana adinnya dija magaé pidan? Kan adin tiang gaé. Oh, itu dah adin tiang dah. Man di mall gaé. Cuma man gaé di hotel. Itu suruh di mall man gaé di hotel. Anak adin tiang nggak males nih. Suruh di mall gitu. Gaé jadi di ini di Bubung di Montana Kopi gitu. Tawang foto-foto nak foto-foto. Tawang, tawang, tawang. Itu. Oh, iya. Tapi jani ramé ya gitu. Terus, terus ramé. Oh. Terus ramé. Tapi turis lokal berarti ya. Anak-anak lokal loh. Anak-anak Bali di situ. Oh. Teman-teman foto selfie ya, selfie. Oh, Montana. View-nya di tulung soalnya. Oh. View Gunung Batur. Pas cingak di Instagram gitu. Ditu gén udah. Ya, Kintamani balik ditu gén wah iya lah. Kintamani. Salah satu daerah paling indah di Bali. Kintamani. Masuk daerah A sih. Daerah B-nya di anu. Siapa nih? Tirtempul. Tirtempul, oh. Daerah C-nya di mana, di yang Batukaru. Batukaru. Daerah D-nya di Taman Ayun. Masih daerah A nih. Kintamani. Gitu. Watch ID. Wah, nyanan nih sih kan. Kira-kira bulan depan ini ada pemanggilan deh. Tergantung, balik ke hotel. Tergantung tamunya sih. Ramé tamu tetap panggil. Jani ramé tamu panggil gitu. Artinya sudah dijamin gitu. Oh. Iya. Cuma itu buat tamu yang di sini udah ekonomi nu hancur soal. Mungkin tamu. Itu kan bulan depan baru mau buka internasional tanggal 11 September. Gitu. Pak Koster bilang pas Sugihan Bali apa Sugihan Jawa kan itu. Oh, baru mau buka ini nih. Internasional. 11. Oh, turis-turis yang internasional. Ini kan baru domestik buka. Mudah-mudahan ya cepat berlalu. Tinggal lewatin loh. Ya, amun full 1 tahun kini, aduh. Ngidang. Berat. Ini baru resesi kan ekonomi ini dah. Bukan ini pertumbuhan ekonomi. Karena Bali ini tutup. Indonesia nih gini. Sebagian besar kan penyumbang ini kan dari Bali san. Perekonomian tuh. Bali nomor 1. Makan maksudnya? Bau mau buka. Nah, ini makan. Lihat kéné. Kéné, Melali gedal dan melali. Nah, melali kan, be. Tiang bo ngaba bekel saja nah. Nah, manipuan kan singgah kan. Kan ada anu, ini nawang sing ada jukut jumah dini beli. Bagian lali. Nah. Ini jangan ini lalu. Mana? Ini alih lalu, sumping. Ah, ini bersih nah. Alih mah. Bekelang tuh. Oh. Kan majalan sing perlu. Oh, iya, majalan. Oh. Ini Ren milu seminar, seminar apa kadang nih? Seminar. Ada, ada. Ya, tiang nak ngaba sandal jepit. Ada, ada tiang di motor ya. Tulis pengijeng ada. Mana bo panen nih, Man? Paling gedé pengijeng ada, ada. Ini pengijeng ada. Ini ampun panen tuh. Bikin pun panen kejang. Iya. Bilangin ampun panen nih kan, sisa-sisa nih kan masuk. Oh. Pengijeng ada nah. Oh, saja. Ini tiang betul lah, bilang pas bulan 2 tuh main Februari, Maret dia saya. Terus ada sotong, ada tuh. Sotong? Oh, sotong beda. Jadi kena habis buahnya tuh, Bang. Belum habis. Ini kan sayur beberapa kan. Ini saja. Men pekak tiangnya gitu, Bang. Yén panen pidan ini anggon pengijeng besik gitu. Iki Nyoman lah. Iya. Oh. Jeruk busak, jeruk. Tadi mesti kéné, jaring-jaring kéné. Apa nih? Siap, sing kemul. Oh, siap. Nah, ini sing majatian tuh kasih aja siap. Maruk pula tuh. Kasih aja siap. Nanti berak-berak gitu ya. Oh, sadar lagi. Dalam ya. Dalam. Buah utu aja ini. Utu, nanti jatuh. Oh, saya ada nama utu. Mungkin beda namanya. Adanya mirip, lain nggih. Utu. Cara nangka ya. Utu. Oh, kan ada kayaknya. Cara nangka cuman tadi yang ngerujak gitu. Oh, kan ada kayaknya. Kan ada. Ini nangka, dong tiang kalau ngelah. Matah nangka masih. Lumayan joh ya. Ini jalan-jalan. Refreshing. Nah, cerita yang demen kéné-kéné. Ya, Pak Nyoman tuh, Pak. Ke Tegal nih. Jalan. Orang kan, tiang nak yang di sini ada nih, topok ada nih. Topok. Orang kan jak Sudirman kan, topok. Kenal ya gitu. Tawang tiang kan. Ya, nawang si tiang. Oh. Ini dia payu itu. Ini pidan panen nih. Gue satu minggu nih malep. Malep, ah? Jam 8 malam sampai 9.30 tuh. Malep. Kija dapet? Ya, iya, kiri mau ke Jawa. Oh, ke Jawa. Terus yang ini. Oh, ke Jawa, oh. Berarti jalurnya tuh lewat Buleleng berarti truknya. Oh, Buleleng tuh. Truk gedé tuh. Gi sira ngelah pondok? Ini tiang. Ih, di dia ngelah markas ya. Yang pondok-pondokan itu. Ndaknya nih betul ada. Betul maru bulan. Ini maru mula. Soalnya panas-panas, jadi agak-agak kucing ya. Cool. Tapi konen mau bunga ya. Mana? Pedang bulan ya? Mana satu bulan, 2 bulan. Ampun banget. Ngrabukné pang kuda, Man? Ngrabuk minimal pang empat kali. Minimal. Sama sampai panas. Empat kali. Ubat minimal enam kali. Ubat semprot. Kimia berarti. Ya, dini makan, nah. Hah? Dini makan. Nah, bawa orang jadi. Saya udah repot-repot. Nah, kan dini makan. Udah repot nih saja nih. Yang enggal nih. Nak, timpal tiang ngalih gitu main nak makan aja itu. Cuman kéné. Ya nak sing ngajeng B. Sing ngajeng B itu. Sing ngajeng B tiang. Mi beliang nih. Dari mi beliang. Ada aja repot sing kéngkén. Udah. Makanya demen jukut-jukutan. Udah habis itu. Ini hampir sing ada nak meli kul nih dini. Sampai belah-belah gitu. Iya, gitu. Coba ningali-ningali gitu. Ada pun kejang sih. Bisa ada dini semua ada. Jauh. Ini kan ngelah Nyoman sih. Jangan gitu. Gitu punya nih coba. Ini buat nak cenik-cenik nih. Biasa nak kuda-kuda tapi. Biasanya gedé. Ini buat cenik-cenik datang. Tapi nak cenik-cenik cenik nak dong tiang mah. Cuma nak kiriman sing cocok. Oh, kiriman cocok sih. Kena virus, kena vanili nih. Buman ngadep soalnya jeruk. Oh. Buman ngadep nak ini. Ini bu mau panen nih. Buman panen. Tapi ini mau buah, oh. Kalau nak pas panen tuh ané kuning ini nu gadang. Oh, gitu. Ini kan buah kuning ya. Kuning ya. Yang ngantosan kuning itu kudang, mekuluné kudang bulan gitu. Pas ané maluan kan panen tuh, ini kuning, kuning. Itu ngantosnya paling sekitar gini 15 hari. Oh, 15 lemeng. Tapi bes lewat ini, bisa ini bawa kendaraan gitu. Oh. Gitu kan. Ini loh. Kepus ya, kepus. Ini liu ati. Ini naon durian gagal kena gali. Nah. Jadi tadi. Ini kan agak ngelah dini masan kéné kan biasa berbagi nah. Aja. Tapi mula kéné jarak-jarak tanemné tuh kudang méter nih. Sekitar mana ya jarak dari dini ke dini. Saya kan ada jalan kéné dini. Oh, juukné, juukné maksudnya. Sekitar 3 meteran ya? 3 meter. Oh. 2 meter setengah tuh atep jeruk. Pokoknya gedé bidang. Banyak gedé ya. Atep. Oh, gitu. Pang ngidang ya kéné, oh. Ngelebar tuh, oh. Oh, lebar. Ini mara adané ladang petik sendiri. Di Bedugul tuh nak stroberi petik sendiri. Di Bedugul. Ini jeruk petik sendiri. Yén epuun nih. Kan epuun nih. Kudang tiban ya kéné epuun nih. 15 tahun. Oh. 15 tahun mara masih bisa juga. Wih, 15 tahun berarti pang molas kéné panénné. Oh, kadang ada 20 tahun ada itu. Menurut kéné masih pemeliharaan. Ini juga apa adané? Siam biasa. Patuh. Yes. Biasa nih makejang siam biasa. Manis sih siam biasa. Dan juga ada lemon, oh. Lemon ada. Ini ada lemon gitu. Molas tiban, oh. Cuma mula yén molas tiban misalnya kan mati ya. Kan sing bareng ya mati makejang gitu kan besik-besik gitu. Oh, besik-besik tuh. Ganti kadang kéné masih asal be gedé, be tua, be carang tuh cara tuh. Oh. Cocok be ganti be. Paling cenik. Cara tuh paling cenik. Berarti yén gantiné maseték berarti madekung, madekung. Ganti majangkah nih mabut. Sing maksudnya yén bibitné tuh? Bibitné. Bibitné biasanya langsung meli ba. Pula langsung kan mau beli. Oh, gitu. Pula langsung. Yén bapak tiang dajan désa kan nggak tegal masih. Kalau itu pidan seling pula nah. Batu-batu jeruk kan ada situ bibit. Seling pula nah, batu kan tadi seling ya mana eta. Alia bepermata nah. Ini alia. Permata. Dot nempel apa? Dot lemon. Terus tagi, selayar, itu alih permata itu buat tempel. Oh, tempel itu. Gitu. Oh, oke, itu caranya. Kita yang bagian itu nempel masih. Jadi né mau vanili koné. Cuman suka koné memula gitu. Ini sing nentu harga kéné sayurné. Kadang lu hargané bisa anaké sing ngelah sayuran. Oke. Cara jani kan mau seliu. Timun jani mal, mal timun jani. Seliu man. Ini apa, apa montor nih. Ini maman kini nih pidan, yén ané sing madep nih. Maman kucit gitu. Ini yang lah kucit becik. Oh. Bangkul. Itu nak kan ada masih itu. Oh. Simplah bening bang hujan bisa. Ada nak ngidih bang. Oh. Nah, sing ada nak ngidih di sini. Sampiné sing ngamah kéné. Sing sampi sing nyak ya. Oh. Tapi kadang gajah gitu, ada gitu, ada demen. Amas. Itu demen amas ya. Oh, serius, beliau. Yang kan ngajeng. Nah, ini makan cukup. Oh, sudah apa, Mas? Udah. Udah. Abin kan di belakang, nah, duri. Nah, pusing juga nih. Melebihi. Nanti kan man, masih orang lagi. Oh, man melali tiang. Tiang kan uling désa kan biasa demen sing lali-lali désa-désa anak sih. Halo. Dia ngelah timpal, dia ngelah nama. Uling awal jerukné mabuah. Aku dah ajak tiang tamu mah. Timpal-timpal. Oh. Kali jak orang nasi, ambil nasi ke demen. Soalnya jerukné belum mulai-mulai habis. Karena pembeli itu kan ada di mana benih cenik-cenik dah tuh. Gede-gede tuh. Makanya nih cenik-cenik ini jelas nih. Kan gede-gede itu. Kadang ada masih jo kan betua aja. Oh. Potong apa caranya? Potong jo ini potong. Mesin kéné tadi. Bin buah gitu. Bin ropos ya. Man ilmu baru nih. Ini baru nak kudan ini ngabut-ngabut nih. Baru. Oh. Ini mah ada tiban nih. Mau 1 tahun pas. Oh. Layangan nih. Cenik-cenik dia. Oh. Ya. Terusan kija mah, Mbah? Kamu. Oh, ini ada lubang. Oh. Man sing kéné tadi né, ngaé kopi lubak. Kopi sing ada? Di Bayung tuh nak kopi liu pidan. Kopi begitu jani karena hasilné luang ke jeruk, jeruk naik bulan itu. Oh. Itu wajan jerukné malu matang, Bang. Ini Nyoman sing lah. Linggah ya biangnya. Ini kacang tanah nih, Man. Kacang tanah. Ini kondén kuning buah muda kok. Jejak-jejak nih. Yang jejak-jejak sih kan yang jejak ini tuh. Enggak gedé-gedé buah liu gitu. Yén majejak. Yang sing demen soalnya mau kerjaan tuh siapa? Nah, sing mape. Wah. Tambah ulet berarti nih. Oh, soalnya kan bepayu kal kan bepayu nih bemadep. Besing rumah. Demenin ulet malah nih kan. Yang ada. Ini plastik nih udah dianggo ben apa kan? Ya. Ini plastik-plastik nih. Oh, dadi bubut nih, bin pulen. Kadang sini. Mini. Rusak nih. Nah, depin, Bang. Bang. Ini ada dulu. Ini dulu. Belum. Tuh. Lumayan. Pun juga sih. Ini buat tahu. Karena cuma ngubah do. Nih do. Kena ulet do. Ulet. Ulet ini. Nah, ini di sisi lo. Bisa nih kene lo nggih. Kene sih lo. Kan nih oke. Tapi yang di Badung sih, yang turis-turis tuh. Yang di Badung nih kene berleges nih. Tepukin loh. Karena kene ada penai, pasti ada bolong-bolong. Demen turisnya demen ya. Karena organik kan. Tuh kan ngigisan di tengahnya. Inilah nih. Mon sayur. Mau bergedel? No. Kan nggak mau bergedel. Biasa nih lo ngon bergedel. Tuh, ke tengah lah tuh. Nah. Tapi gigis mana lih long dong nih. Oh, tadi kok. Nah, datang. Biasa. Berbagi gak ulet. Yang biasa nih kene masih apa? Tapi kan alih long dong nih gitu. Oh. Mumpung corona hemat masih. Lumayan ya. Ada ajeng. Ini juga buat tinggal ngalih kan, Bo? Bini. Ini sih tinggal petik sendiri ya. Coba tadi yang jukut. Oh. Sing, sing. Cuman asane. Oh, dadi ngalih kita. Asik. Bini sing biasa nih kita ngono jukut. Masa sing? Timpal tiang ada uling bianya. Kene masih dia. Ngono jukut dini nak sing, sing biasa. Sing biasa. Nak beda-beda soalnya. Tiang tahu tuh. Cuma agak sengeng ya. Kebalik nih lo ngenah lidur tuh bisa. Kecantikan menipu. Nang gambar. Oh, jadi libur waktu itu. Tiang. Meliburkan diri ya sebenarnya ada ya kuliah. Cuman makelo bos yang melali aduh, pang belalu gitu. Tabia liu tuh. Ini flyer loh. Cen. Ini, ini. Flyer tuh sing ngisi batu. Isi biasa. Lain kan apa? Teksturnya kan. Mana betul. Saat itu. Bawa kan lain. Ya, ini ulian. Ini ulian. Timpalé pidan itu nih. Memang ide sih. Dia kan uli catur. Catur. Oh, kita main catur. Dekat sama ini, teman. Oh. Kopi itu. Oh. Luung sinyal ini lumayan. Sinyalnya? Sinyal luung. XL, Bang. XL? Oh, iya. Simpati jelék. Malah simpati jelék. Antri luung gini. Antri luung. Tidak lah, nah, gitu. Ini ada kecut nih. Layar masih. Ini kecut nih. Oh. Ini pohon nih sini, sini, sini. Aduh. Anu luung-luung buat lah ini. Lah lep ya, ini pembelian itu. Luung nu gigi semua tuh mana? Ini pepes ada sayong. Ini? Oh, ini pepes ini. Oh, jagung kan. Oh, ada jagung. Slayer. Ya, kadang. Bang. Ini pupuk, nah. Oh. Beli satu truk. Dija kayaknya pemasok nih. Mungkin. Pemasok pupuk nih. Daerah Kangin, Karangasem. Tan siap, oh. Nih. Ini pupuk ya. Oh, tan siap. Daerah. Tabanan biasanya. Tabanan tuh aja. Ini wakil Bupati Bangli kan ngelah peternakan ya. Bupati Bangli, di mana? Di Pak ini sana di desa Bunutin. Bunutin. Oh, di itu. Heeh. Kok daerah Songan tuh bukit-bukit ah. Oh. Gitu. Oh, ini nanti apa nih? Jepang. Nanti Jepang nih. Beda. Itulah itu. Ini kalau ngelah lahan ini bidang nyayur. Oh. Gitu. Mitir masih. Ngelah kos-kosan deh. Tiang. Sing ngelah tiang. Tiang ngoyongnya di kampung sebenarnya, di rumah asli. Kampung. Iya. Artinya di rumah asli tiang ngoyong gitu. Oh, di rumah. Kos-kosan ya, sing ngelah masih. Kalau anak kota nih kebanyakan itu di perusahaan. Sing perusahaan. Gitu. Pariwisata itu kalau bu pariwisata mati bu. Sing ngoyong kan. Ngoyong. Terus tiang kan bersyukur. Di pariwisata ngidang masih nyayur mulih gitu. Adalah kayak ini gitu. Tegal lingah sebenarnya. Ini mulai naik kos-kosan ini ke kain itu lumayan. Nah, gitu lah. Ini pada isin. Pidan di Badung nggak lebih liu pidan. Ini, ini. Sana cara. Wah, ini yang sedih. Ini baru mengambil langsung uli gumi ini, set. Tuh, sana. Ini luung tuh. Nah, bolong-bolong bedik sih kan. Pada makutang. Ketimbang itu meli masih ini jelék, Abang. Nah, aja patung. Patuh sini masih, Pak. Ini bisa. Asal keras kéné ini dulu, Abang. Ini nanti. Soalnya ini dulu. Gimana nih belah, belah, gitu. Ini belah. Oh, nak gedé-gedé soalnya. Bener-bener gedé. Makanya nanti mau bagus. Oh. Ambil. Nah, belah. Cool. Sawi sing lah. Sawi sing. Oh, itu berarti, ini lén. Nak lén lah, oh. Dibakar. Ya. Nek ajak deh balik. Dan kaki. Oh, kaki. Tapi kaki. Hah? Ini ngalih kul. Ngalih kul. Ada subak kan ini? Subak. Biasanya ada subak abian gitu. Ada. Di kelompok-kelompok kata dah. Oh. Ada. Yang keras nih. Damai gitu dia. Apa, sentosa gitu. Kerta Raharja. Tenang ini. Lagi stres, gitu. Stres masih melali. Ini kan? Ini ubat. Apa nih? Ini kul. Oh. Kan jani kul bepayu otomatis ada sing perlu ngubatin. Oh. Jadi ini berarti kul. Alih ulet dia kan? Oh. Agak yén kul sekonan payu itu malah ya. Lu coba deh, pang lu nopo. Oh. Men jani, kan be panen nih, be muku. Moyongang ya, makelo moyongang. Neh, karena betlah hal apa, karena raga jani pelin tadi, karena raga sibuk jani, sing ngidang udah. Sibuk. Ya harus abut lalu nih. Abut langsung celek ini gitu. Di jalan Bongkol. Oh. Dua kali dari sini. Oke, tuh. Pupuk. Suud pang pindo? Pang pindo bongkar ben, beli pupuk ben proses. Itu melajah memulane turun temurun apa ada ilmune yang di Ada ilmune maksudnya. Bang penyuluhan gitu. Apa nawang uli kene, uli orang tua, uli. Oh, nyayur eh. Oh, yang nyayur nawang uli orang tua. Belajar. Wih, main info terkini, penerbangan internasional ditutup hingga 3 bulan ke depan. Ke Bali apa ke Ijo? Ke Bali. Waduh, ini udah mulih loh. Timpale. Bali foreign tourism postponed until the end of 2020. Wih, sing ngidang loh. Harus ngalih KBRI tuh. Iya. Itu juga jadi, oh. Oh, timpal yang kini sing ngidang mulih ya beli India. Beli India. Mungkin cara sebenarnya, sebenarnya bulan Maret ya boleh. Tuh bu corona. Iya. Metutup di India kan lockdown gitu. Corona lockdown. Perpanjang visa, perpanjang visa, bapang lima, perpanjang. Terus visa. Perpanjang. Kan jadi sing ngidang mulih ya ke dalam. Sana. Dari sini. Oh, ini anti apa, Man? Ini di kacang jongkok nih kan. Oh, kacang. Kacang. Hijau loh. Kan ada yang jukut daunnya. Dan daunnya itu nanti. Buah nika kacang ya. Oh, kacang kéné. Oh, nah, nah, nah. Belum. Kena melali Kintamani, maan mafoto di tongos kéné foto. Bunga. Jeruk, tapi ngalih jeruk né lu, mafoto gitu. Prewed gitu. Kacang apa ijo né kan ijo nah, ijo. Bunga kan pas mabunga tuh. Lu kul medeng kéné. Liu nak yang lali gitu Kintamani. Foto-foto ke kebun tuh. Masih ngaé nak sih? Kéné tuh, Mas, foto. Oh. Ini. Ngaé sih kan, jangan label di muka. Oh, lumayan. Tiang pepes mafoto di, apalagi di Bayung ada jeruk-jeruk luung, jeruk-jeruk timpal itu begitu mafoto. Tapi tiang simpati kita ada foto itu. Kadang gitu nyesel dori hilang lan foto ada konen bakat gitu hilang. Oke. Nyesel. Ya nadi nih mari. Bayung tuh ngelah bahasa Bali aga sih. Kan bahasa Bali aga kan. Oh. Ada bahasa, misalnya kan di Trunyan kan ngelah ya bahasa Trunyan. Nah, tuh beda-beda soal tiap desa tuh dini beda-beda. Desa Bayung ngelah masih? Ngelah. Oh. Beda-beda. Ya songan tuh beda-beda. Tapi yang Nyoman mabasa gitu ya, lingkungan jumah. Oh, masih. Begitu? Ini ya lain desa. Patuh beda-beda masih ini soal anu munyi. Munyinya lain gitu. Ya, Lingsong apalagi kan songan beli benawang munyinya. Oh. Oh, leleh nah lucu bin songan. Lucu ya songan munyinya. Tapi unik gitu. Unik. Liunan A di belakang nih. Terkenal song nek. Munyinya lucu apa? Hujan, hujan, hujan. Yuk, tunggu lu. Yuk. Di Badung lu ke bus ini. Urugan mau meneng angkot. Iya. 2000 dija? Di Pekan. Pekan dini. Dija, di pokoknya di Pekan. Di Badung 7.000. Jani? Badung 7.000. Jani dah. Amun tuh 7.000. Weh, masuk malah aja. Kamu kiloan apa Pekan dini bungkulan? 2.000. Bungkulan. Lumayan. 7.000. Yang 6.000, 7.000-an. Waktu ini wah, ke warung. Ini ke bungkul, Mak. Udah nih, Mak, 7.000. Oh, nah. Payah. Wih, mahal itu naik kan. Padahal ini masa mas piah beli. Masa? Ya, betul tiang ini sekitaran itu kayak ini. Sama sepiah. Sama? 400 piah nih kan. Mira tuh. Terus sih 500 terus sama sepiah. Ini ada di Badung 7.000 lumayan loh. Lumayan tuh. Juga ada. Apalagi di ukuran. Adi pang monto bayah ya. Soalnya ini pasang pondok soal sing luwung harganya di desa. Sing tawang di luar, di Badung itu sing tawang. Ini pasang kulkul kiriman tuh, kirim ke Jawa. Nyak dini liu kuliah di Jawa liu sih mudah udah di. Oh. Cepokan ya gitu. Apa namanya? Dini ya misalnya mupu panen tuh, ada pengepul sih. Ada liu. Harus ke pengepul loh. Sing apa nyidang ada pedidi? Ada pedidi. Iya langsung alat. Oh. Oh iya, jemput bola berarti. Itu istilah. Pajak tuh langsung aja kuda bang nih, bang di 5 juta. Iya bang ada paling buruh. Buruh ya. Ini yang dua kali bisa ya kirim ada ke semua. Itu bang bang 7.000. Lumayan tuh berarti. Iya sugih. Cuman yang lah buruh rasa. Oh, iya, iya. Yang babet kayak itu, kayak gedé itu. Lali jero. Pickup biasanya. Cari di Baturiti kan gitu. Jam semua pickup-pickup, wéh, sayur-sayur kan, Bu. Kol, tomat. Iya, tomat ini. Halo? Tomat ya, semua. Mekul ya, pula. Ah, tomat pemeliharaannya agak kok. Biasanya harus dia ada modal malu. Mun ba ada pis di tangan, bani modal. Siap beli obat harus pang ada pis itu. Yén kul kan kéné, raga bani megé malu yén nyadiang pis. Sing begitu gedé san modal. Tuh né modal yang gedé tuh tabi lombok. Oh. Tabi lombok harus ada pis malu tuh, harus siap-siap pis ngelawat kita. Sing itu bisa waé tapak dadi sing mabuah bisa. Gitu. Ané aluh tuh ba, sawi, kul, lah. Ini dajané tuh paling miyehin pang pindo. Enggak, berarti 2 bulan ba panen. Paling cepat itu, 2 bulan. Benar, Bu. Mahal tapi ya kéné, tapi ya lombok. Perawatan. Konen ngubadin ya, Ben. Tomat masih. Liu masih penyakit né. Yén besik kena, nah, kejang kena. Gitu kan. Nah, petani-petani. Yang modal cinik-cinik kéné, ba, sing cocok mula gitu. Gedé modalnya soalnya. Gedé modal soalnya. Istilahnya cara sekalian modal gedé, ané hasilannya lebih gedé ya. Tapi gitu, ba, yang di, ada di sentrang itu, mula tabi lombok. Per kilo tuh, pas kuning ya tabian, per kilo tuh 100.000. Tabian kuda tuh mula liu, kuda mampus ngidang membangun. Oh. Misalnya. Gitu. Kilo tuh, per kilo aja. Tapi pas anjlok aja sing mana apa kadang-kadang ya. Nah, pas anjlok, rugi gedé masih gitu. Ané gitu harus bani rugi, mancing bani rugi, raga sing bani mula gitu. Harus bani rugi gitu. Gitu. Tapi tabié kok memang gini, yo. Memang harganya stabil loh, tuh. Tabian. Ada sih ulat di tabian, yo. Di tabian, ya? Ada. Aja lalah-lalah gitu. Ada sih ulat. Ya, tapi jarang ada ulat. Jarang. Ada secara ini. Kayak ulat yang di tabian tuh di daun nih. Di daun, ya. Di buah tuh sih. Ada timpal bilang ini. Ada caranya biar nggak pedas cabenya. Oh iya, serius ini ya. Makan batangnya. Oke. Oh, tuh ngranang mati yén tabia. Daunné to alia. Tuh, warna keriting bin daunné. Ini aja. Ini dapat. Ini di tengah ada tabia lagi semua. Ini tabia. Mana ton? Mana ton? Di jadi ini? Di Plaga dan. Oh, di Plaga. Nulung dia ngalap. Nulung juluk lung kene juluk. Ini juga nulung. Yo, apa tuh? Foto? Oh, ini tuh. Oh, ini bangun foto. Eish. Wih, panen gedé itu. Ini sing. Tuh, nulung foto ya. Wah, ngedone lung tuh. Oh. Itu, ya. Organik apa yang kene? Ya, sih, pupuk organik. Oh. Keren, keren. Itu juga. Yén misalnya pariwisata sing bangkit, ini kan kira-kira. Kita bisa kena terjun petani bisa. Petani. Bisa lebih sukses petani ya? Bisa mungkin. Di yén bin bangkit pariwisata tetep kemu lakon. Tetep kemu yang penting raga kan bertamat kuliah lah, Dek. Paling modalnya kamu sih itu. Paling modalnya pariwisata. Paling modal tuh anggon ke petani gitu. Soalnya pisnya énggal itu. Iya sih, masuk akal lah kan. Pisnya petani itu nak cara mula kéné. Mula enti-entian. Soalnya tiang begitu di bagian housekeeping. Énggal maan pis keeping tuh cik liu gati di kamar bersih-bersih. Kadang cik satu hari itu tipping 130 kerupuk ketua lah maan pis. Dan pas mara magaé jeg tetep 130, 130 terus nganggo pis. Konden maan hariannya bin 100 gitu kan, wah, lumayan. Itu mau ada demen lagi. Semangat dan ya. Itu ya lah, apalagi tamu, cara tamu Cina kan tradisinya mula niping. Oh. Setiap kamar pasti misi sing ada sing. Yén tamu-tamu Australia itu malah jarang nih niping. Tamu Belanda tuh malah niping. Tamu cruise line tuh, tamu kapal pesiar tuh kudu niping. Bisa 1 juta apa kadang jam pis. Boy. Dia ngoyong selama 1 minggu di hotel. Itu pas dia check out bisa 1 juta dampingan di sini nih. 100 dolar tapi yo. 100 dolar. Biasa pis-pis kéné, pis-pis rupiah. Tapi kéné, tiang ten pokoknya malam gelap ke kamar tuh, Bu. Bu barak-barak menumpuk-numpuk nah, krecek misi gitu. Oh, Leon. Ten. Sing pedidi apa membagi? Sing pedidi harus mau. Anunya nyemak kamar itu. Oh. Itu rezeki raga gitu. Men ada kehilangan, tetep men ada kehilangan di gitu, makin nu tamu di tengah, men ada kehilangan, raga mesti bertanggung jawab gitu. Makanya tipping sih dari bang raga harus nah. Tapi tawang tetip, oh. Tip tawang. Sing utang-utang pis dini gitu, sing gitu. Jadi kéné tinggalin kan kéné. Mun pis itu bes melebihi gitu. Mara sih, paman kita anggaplah 5 juta, 10 juta, mara sih kagak sih mani. Kadang mancing, oh. Menurut tamu masih jadi cara tamu Cina kan tradisinya mula niping ya. Setiap kamar misi 20 dah sekali gitu. Man 15 kamar kan lumayan lah. Tetep mulan betiping tuh yang cara tamu Australia gitu. Kadang ada 5 juta sih mani lah. Yang tamu be-check out mulan bata di kéné tuh tipping tuh. Kadang isinya tulis nah. Gitu. Oke, gitu. Di samping itu kan raga nyemak kamar pedidi sih ada nepuk maan tipping. Gitu. Raga mana? Karena demen raga gitu. Oh. Sing yén mulan mungkin di hotel sih ada ilan mulan di housekeeping maan pis. Lumayan. Housekeeping atau bellman atau Gitu. Soalnya yang timpal saya kan di bellman tuh angkut barang, kadang maan ya masih. Kalau tamu check out kan naik mobil, langsung gue bangunin. Nih, nah diapin 100, itu masih sistem. 100 awai, 200 kadang 500, tapi mau bagi. Gitu. Oh, oke. Itu lek mau bagi gitu. Di bartender tuh mau bagi, di waiter tuh mau bagi. Bellman mau bagi. Mau bagi, di housekeeping sih. Tiang ngurusin kamar 15 kamar. Tiang bertanggung jawab tuh, jadi tiang mesti mau apa lah kamar. Pak, tipping paling gedé kudu tan man. Tiang, yang timpal tiang malah bisa paling gedé 1,5, 5 juta ada. Yang tiang paling liu 500. 500 satu hari. Nak menurut nasib ya, Bang, sih. Satu hari tuh? Bin mana ini, bin mana? Gitu. Lumayan. Gitu. Tergantung raga jak tamunya sih. Tuh ya lah nih pariwisata. Demen jak nutur jak tamu, lah orang ini. Mun raga cuek jak tamu, suka pis pis tamu. Raga nak kadang pancing-pancing jak nutur. Tuh kene dah. Mani check out ya, jadi bang, apa sih damping apa sih gitu. Kadang tepukna ya, jani raga manggaé mani ya check out. Si mani mandi ni dia no kita takon aja tamu orang langsung banyuin aja langsung. Gitu. Mani ané mandi tuh kan bisa sing raga orang kan raga mani. Sing raga ané ni man check out tuh bisa sing man. Gitu. Nah, ya, sana. Gitu sih. Oke. Yang tahan bang gitu, cepok. Yang sing gitu kan raga mungkin selama 1 minggu. Akhirnya pas check out timpalnya sih. Yén sing kéto raga ngomong jak tamu né setimpal iban raga pang liu mesti. Nah, memang kéto permainan. Permainan biasa. Tiang taén maan kéto cepok kan. Ngateh tamu Australia keliling ini bawa ke Batur, ke Penulisan. 1,5 maan. 1,5. Dalam dolar. Sing. Rupiah 1,5 juta. Lumayan. Ya, lumayan. Sedangkan magaé 15 hari betul. Ah, 15 hari. Kéto yén dadi gaé kéto. Ada timpal yang ini sih. Yén lu jak tamu, taén kirim 30 juta, takon nomor ATM, nomor ATM, takon kirim 30 juta. Langsung dari mobil kan, ada timpal ini. Baik. Mula tamu né sih ada tamu. Bos, ada ning galak, ada judas tamu gitu.